Thong Sabada Yaoba Manipuri Sinmee Nongmei Kaptuna Hatlamle Thodok Thokfamdagi Fangba Pauda Ngarang Ahing Pung 12 Makairop Taba Matamda Imphal West District Amadi Thobal District Anigi Lonaba Wangoi Police Station gi Manung Chanda Laiba Laifrak Pamrom da Saduna Laiba Imphal Turil gi Mathakta PMGSY gi Makhada Sagaliba Valley Bridge Sagatpagi Laifrak Pamrom da Saduna Laiba Khola Amada Thokibane Ngarang Ahing Sakhangdaba Miyoi Kharan Nongmei round ani Kapselamki Amadi Sinmee Nongmei na Panbadagi Laikide Laikidraba Miyoi Adudi AMD Riazul Islam Chahi Kunmanga Apokpa AMD Asman Ali Assamgi Moregaon District Tagine Mahak Thabak Amadi Meneganda Mananganda Nongmei Maru ani Panbadagi North AOC da Laiba Ras Medicity da Pukhatuna Laikat na Bangamtana Laikibane Nongmei Kapselamba Sakhangdaba Miyoi ani adu Thong Landuna Lilong Tamna Chenki Haide Thodok Thofamdagi 9 mm ki tokning amasu recover tawbangamke Thodok adugi matangda Wangoi Police na case ama lokhatuna thijanba hokre ngasi ayuk Thodok Thofamda Imphal West District Police ki SP Dr. S Ivom Chana Luchingba Police team amadi Thobal District Police ki makok thongba police officer singsu laktuna yengsinke nakal amaromda Thodok adugi matangda Paumi singa unaba amada Liberal Club Laifrakpam ki hanagi secretary Khoisnam Arun na phongdorapada thokiba Thodok adu laibak thibani amadi laikai sida makhatana thokhan Gano, Mahak na Makata Raduna, Laita Laira Tanbaki Tabak Suzariba, Sinmee Buhatopi Hibasi, Laibak Tibani Amadi, Sinmee Magi Hakmat Pane, Kanana Karimaram ki Hatpano Hibadu, Nomit Humnigi Manuda, Miam Taseng Pirakadabani, Natrabadi, Miam Gakutsam Naduna Makal Makaki Kungjang Sangani, Laifrak Pam Amadi Lilong Aniki Tainabuki to Rilgi Saruk Sing Asi, Ising it out Tola Pamatamda, Lairai Toyan in Kaiba Topam from Amani, Maramaduna, Thong Asi Atoba Matamda, Sabalushin Bio, Tokliba Todok Asigi Matanga, Layngak Amadiki and Emil and meeting Jumbio. Haina apel tauke haiduna koi tokthoklam liba thongsi karigum atuba matamda saba loidragadi hayeng nong churapa matamda koi compulsory koi river bank si nagyet animaki oina loinamak kaiba haibasimadi choi soidraba wafamni maramaduna aikogi Sinmee matam sadana laikhidaba asigidamakta jo aikoi thamoi sona nungaitaba phongdukchari loinana aikogi paliba sarkar aikogi lairiba kendra sida kariba aikogi MLA masina pungning singsinduna Akogi Mihat Asida Senari Basing Asibusu Kangdoknaba Honabiu Atuba Matamda Loina Akogi Thong Asibusu by any means Toduna Atian Matamda Saba Prajagi Kalaga Saba Loishanana Bagidamaktazu Akoi Laifakum Awang Lekai the Ladiba Akoi Club Amadi Marapaibi Amadi Praja section Kayagi Maikaidagi Nolokna Kanganzari